Molweni, namhlanje umyalezo wethu uzosakha, uzosiqinisa, uzosivula amehlo. Into yokuqala ekufuneka siyazi, impilo yakho luxanduva lakho. Impilo yam luxanduva lwam. Singabe sikhomba abanye abantu, sibe sikhomba ngapha. Jongana nayo, imbi intle, jongana nayo, luxanduva lakho. Nguwe kufuneka ubone ukuthi uphuma njani na kuyo. Ezinxwaleko, ezintshutshiso, ezimbandezelo, ezizifo ezidibana nazo, ukhono ngaphezulu kwazo zonke. Ukhono umavula uvaliwe idwala lamadwala. Ukhono oza kuphilisa, umphilisi uYesu Kristu. Ithi incwadi kaYohane 3:31, lowo uvela phezulu ungaphezulu kwabo bonke, lowo uphuma emhlabeni ungasemhlabeni, ethetha okwasemhlabeni, lowo ungasemazulwini ungaphezulu kwabo bonke. Thetha ngoYesu Kristu ke. Iyo loo nto iFilippians 2:9 ithi unikwe igama elingaphezulu kwawo wonke amagama. Ezi zigulo ezonke ezizingxaki zinamagama, elakhe lingaphezulu kwawo wonke loo magama. Yiyo loo nto kufuneka usihlanganise nayo, ubambisane nayo. Partnership kwiintsuku zokugqibela, siwuhamba nje ungabambisananga naye. Yiba nento yenzayo othi wenzela yena. Noba ucoca indlu yakhe yecawe, ubambisene naye. Ayomali yodwa enokwenza uba uthi ubambisene naye. Yonke into yenzayo funeka wazi ukuthi ubambisene naye. Sifunda phi loo nto? Sifunda eBhayibhileni, kula mabali eBhayibhileni. Zininzi izinto esinozifunda phaya kwi-2 Kings 4:8. Khona intokazi ayana yaseShunem, the Shunammite woman. Zininzi izinto esinozifunda kuyo, esinothi siyazisebenzisa ezimpilweni zethu, kube khona utshintsho, zijike izinto ezimpilweni zethu. Okokuqala, wayenomoya wokuqonda, wokubona ukuba njena lo ngokaThixo. Wabona laa tata wayedlula phaya, watsho emyenini wakhe, wathi, tata, myeni wam, kukho omnye utata omane edlula. Yindoda kaThixo leya, masiboyibiza izokutya nathi. Ngenyani ke wavuma umprofethi uElisha uba makazokutya phayana kwelaa khaya. Wayengahambi yedwa, wayehamba noGehazi. Wayenobubele, wayesipha, mane bapha ukudla edla nabo. Enothando, esazi nje into ukuthi enobulungisa, esazi ukuthi aba bantu aba ngabakaThixo. Ngoba uThixo usebenzisa abantu ezimpilweni zethu. Funeka ngoku sazi ukuthi njena xa senza izinto senzela bani? Senzela uThixo. Awubisajonga yena, ujonga bani? Ujonga uThixo. Uthe usenjalo wabona futhi waxelela umyeni wakhe, wathi, myeni wam, masimenzele igumbi phaa phezulu, sifake ibhedi phaa, sifake itafile phaa, nesitulo nesibane, kwenzela umntu kaThixo xa vele emsebenzini kaThixo obotya athi awugqibanyuka yolala aphumle. Enothando, emgadile. Kanti mntanomntu unengxaki. Athi njena xa umprofeti ebona efuna ubulela yonke le nto enzelwe yona, wathi kuGehazi, mbuze uba simenzele ntoni. Athi intombi kaThixo, akendixakekanga, ndihleli nabantu bakuthi ndonwabile, andinanto endiyicelayo. Wathi uGehazi, ingathi akho mntana kweli khaya.
wathi uprofeti Elisha, Gehazi, ndibizele this Shunammite izapha, wambiza. Wathi xa efika kuye wathetha ilizwi, wathi kunyaka olandelayo ngeli xesha uzawube ukhona usana lakho kuwe. Athule inkosikazi kaThixo, yathi njena hayi bo, ungadlali ngabo. Wayesazi ukuthi umyeni wakhe mdala, wayengazi ukuthi Thixo ayikho into engenzeki, wayengazi ukuthi umaxhoba ayakhawuleza ubona apho yena angaboni khona. Uyabona ukuthi wayenemali, kodwa imali yakhe zange imthenge umntana, ayikwazi umthengela umntana. Kuthe kusenjalo wakhula umntana, ngoba wamfumana umntana ngela xesha kanye umprofeti ebethe uzofika ngalo, wafika. Wakhula umntana, ekhuleni komntana ngenye imini umntana wathi uphethwe intloko wakhula. Abhubha umntana. Ntokazi yanokholo intokazi, ayaxelela nomyeni wayo uba heyi umntana ubhubhile. Wathatha umntwana ngokholo wayombeka phezu kwebhedi apho indoda kaThixo belala khona, apha kwelaa gumbi babemenzele lona. Yambeka pha, yathi yakugqiba yafuna indlela yokuba makaphume ayoxelela indoda kaThixo ukuthi umntana ubhubhile. Wathi umyeni esithi njena ukwenzani phaya, wathi hayi kulungile, akafuna ukumxelela umyeni wakhe ukuthi umntana ubhubhile, ngoba umyeni wakhe mhlawumbi wayezawuthi makulungiselele umngcwabo. Waye yena ezixelela into ukuthi owam umntana uzawuvuka, andizungcwaba mna pha, ngoba laa ndoda kaThixo yayithunyelwe nguThixo uba mayithethe laa lizwi kum, namamkele umntwana, yenzeka yonke ngalaa ndlela ebethetha ngayo. Wathi mna ngeke ndivume. Wahamba. Kanti umprofeti uyambona esesendleleni, ntanantsya laa ntokazi yaseShunami. Gehazi baleka uyombuza uba kwenzeke ntoni, uphilile nomyeni nomntana, naye unjani na? Athi intokazi yaseShunami xa embuza uGehazi, wathi kulungile. Wathi kulungile, nangxaki zonke zilungile kuwe. Wazicelela uba ndizohambe ndixelela wonke umntu, ndiyamazi umuntu owaza kum owayethunyelwe nguThixo, ngoba wayebambisene noThixo laa ntokazi yaseShunami. Xa ifika phayana kumprofeti uElisha, kwakukhona aziphose ezinyaweni zakhe. Wathi uGehazi emsusa, wathi asumsusa, intliziyo yakhe ibuhlungu gqithi, kodwa uThixo kangandixelele. Wathi myeke, wathi emxelela into yokuthi njena, mntakaThixo mna zange ndicele umntana, navela njena waza kum wathi njena mna ndizawufumana umntana, wandipha umntana ngokubhubhile. The kusenjalo umprofeti uElisha wathi, Gehazi, thatha nantsi induku yam, uzofika uyibeke ebusweni bomntana womfana. Udibana nabantu endleleni ungababulisi nobabulisa, obuza impilo ungamphenduli, fika uthatha ubeke phaa. Wenza njalo kuGehazi, kodwa umntana akavuka. Waye iShunamite woman ehlele phaya nomprofeti, athi andizusuka kule man of God. Yayinokholo, yayazi bikhona into ezakwenzeka, zandihlekisa uThixo ebendikade ndibambisene naye. The kunjalo bahamba nabo bahla baya phaa, ngoba ngoku wafumana umyalezo ngoGehazi ukuthi akwenzekanga. Wafika umprofeti endlini egumbini lakhe, wavala uqala, watsho wathi abathembele kuwe Thixo badanise emthandazweni wakhe. Wathi mna ithemba lami nguwe, nale linye ithemba.
wathi ndiyakwazi nemangaliso yakho nanamhlanje uzayenza. Ubani? Wavuka umntana, wathumla umntana kasixhenxe. Ungadlali ngethemba, xa umthembile akasoze akudanise. Bambisana naye. Nantoni na wenzayo ungahambi nje kanti awunabambisana naye, kanti awubambisananga naye. Uzawuthi hayi akasebenzi, ayibonakala imisebenzi yakhe, kanti awubambisananga naye, awunapartnership naye. Inamandla ukubambisana naye. Bambisana noYehova namhlanje. Ungathandabuzi, soza kuphoxa ngoba umntana wavuka. Ngathi ndayibona into kaSeseshonebati iqhayisa ngoThixo wayo, noba wadumisa kwaza esithi akekho ongafanisa nawe, esithi uthando lwakhe ke lo, namandla nothando, thanda umone njengelungisa, evuka. Inkosi kakhulu.